Hora samanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namion, marhitak kepikiran nami, na mungkin boy pamurahok kita di pangaradiota, di jamita, nanang si patol hasota di partangyangan, songoni di parmingguon si ganuk minggu. Marhite video on nang patol hason nami tu hita pikiran nami, taringot tu jamita di partangyangan, imana gabi epistel di hari Minggu tanggal 30 Juni 2024, turpukta imana tersurat di Evangelium Markus bindu 10 ayat 10 sahat rodi ayat 10 alu songono ma didok disi. Dungi muse ujuhudul nasida mangan di patari dahon madirina tu nasa 10 sadai dipicang maganggu dohot jogal ni roha nasida ala soporsea nasida di akka naung marnida ibana naung hehe sian namate. Jadi ni nama mandok nasida lau mahamu tu lihat portibion jami tahok kamu ma barita nauli itu nasa natinoppa na porsea jala tardidi dapotan haluaon alai na so porseai ho na uhum do jala on ma tadda akana mangihut tu na porsea pabalion nasida do akka si bolis marhite-hite guarhu dohot makatahon hata nai baru joputan nasida do akka uluk jala nang diinum rasun hamatean dang pola mahua nasida ape honon nasida matanganna tu akkana marsahit gabe malum ma hilalauna olat ni imah sahatna amanginang na parjolo di pikiran nami taringot tutur pukton nunga sahat tu nasida ima tu akkasisiani barita haheheon ni Tuhan Yesus Kristus nunga dibege jala ditangihon nasida alai dang tuk dopei mambain pos rohani nasida gabe Roma Tuhan Yesus muse patari dahon dirina tu nasida asa marhite par merengan ni nasida dohot parbinegean ni nasida taringat tu haheoni jala takas nuaing di ida gabe posma rohani nasida alana buado bainon ni nasida marbarita nauli molo nasida pe dang porsea marhite natinangihon ni nasida gabi Roma Tuhan Yesus rupani patudu hoderi natu nasida jala dipicang jadi macam argado on dipicang lo akka halak naganggu roha termasuk nomor 2 roha mai manang nasohot haporsiona jala idok dope na jogal na say manulak asa porsea tungpe naung dibege barita haheheoni. Jadi memang sian na jolo sian mulana ditopa jol mana parjolui anggo ganggu ni roha nungabe say toktong mian di bagasan roha ni jolmai jala ondo namanugihon tu bagasan dosa dohot godang ulaon nagabe mandao sian lomo ni roha ni debata ima ganggu ni roha tidak percaya keraguan alani ima roh Tuhan Yesus tuah kasih siani asa unang ganggu berohani nasida jala dilehon matu nasida paretta na baru asa borhat nasida laho makatidakon mamaritahon taringot tu haheheoni taringot tu Yesus Kristus anak ni debata naung manaluhon hamatean jala paradehon haluaon tu saluhut na porsea jala gabe tardidi di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus di bagasan goarni debata ama ton di porbadia. Jadi namang ihuk muse ditogihon manasida jala disuruh laho patuduhon ngoluni nasida songon akka halak na porsea pembuktian tapi bukan pengujian dalam arti menguji diri aingato hoa na porsea huinum marasunon husir masih bolis jaksongoni alai pembuktian diri namar gogodo manang nama ngadupi AHP na masa taringot tunasida molo marbarita nauli
Na berikut muse nang takas diturbuk tahun di pikiran nami. Molo naing borhat marbarita nauli. Parjulu pature majo hapor siamu. Pature majo dirim. Radoti majo dirim. Unang adong ganggu ni roha. Dohot tarlemobi jugul manang jogal. Laho porsea di hata ni debata. Haporseai hatai jala baritahon. Ima sada hupikir hami ojahan ni nalaho marbarita nauli. Haporseai hatai jala ulahon. Asa marhite nani ulaho ko tarida maho songon akanong takas porsea digoarni Tuhani. Alani temani mingguta hita do surat ni Kristus natarida najinahani torop jolma atau ngahama sibuanota di jamita. Na barjulu huidahami di jamita ikut saisi pabagasotta maturuas ni huria ima taringot tu ganggu ni roha keraguan supaya orang-orang percaya seharusnya menyingkirkan keraguan yang ada di dalam dirinya. Bila sudah mengaku percaya, tidak boleh lagi ragu. Molodung mandok au porsea. Ikon huhutma mangihut jala marhataridaan dingolu siganopare. Akana ganggu roha. Dang boy na sida mamaritahon hatani debata. Ikon jolo porsea do takas di hatani debata. Baru borhat mahita marbarita nauli. Tu dia do hita tujung ni portibion tu saluhut portibion. Adong maka penginjil misionaris parjamita do na asing alai buado ruas ni huria. Ruas ni huria marbarita nauli madingoluna siganopari. Marhite parange na patuduhon molo satabi pamangan mandok porsea. Ikon dohot ma hataridaan ni haporsiau ni diulaon dingulu siganopari. Jika mulut mengaku percaya, percayalah akan banyak hal yang dapat kita lakukan. Hal-hal yang berguna, hal-hal yang memberkati. Bagi orang lain, kita akan mampu melakukan apapun yang terbaik jika kita percaya. Dikatakan dalam bahasa Inggris, there is a miracle when you believe. Ketika engkau percaya akan melakukan hal-hal yang luar biasa yang berkenan bagi Tuhan. Jika engkau percaya, maka core atau pusatnya adalah percaya. Intina ima porsea. Boy magodang ulah honot tadi ngolu molo porsea hita. Ima aka ulaon na Bartulomo ni rohani debata. Alani ita padao maamangin nang aka ganggu ni roha. Nungalilik kita manjalo. Barita nauli jala porsea di Tuhatta Yesus Kristus. Buasa say ganggu do pero hatta. Di minggu na salpu nung ngatong ditegur tu hatta kasisianina say ganggu rohanina sida dang hot do pe haporsiaonna. Molo apostol Paulus manugi ho kita ima tu Kristen na makanan keras. Unang be say na gali-gali haporsiaonna alay nunga ikon matoras di haporsiaon na mga tusi sakap do lomo ni rohani debata. Marhite maborhat tita tu saluhut inganan di partibion marbarita nauli. Patuduhon ngolukku na porsea. Alay dang laho patenga-tenga ho diri au nunga porsea tu ngadok perhatsun tu ngadok pe hamaulon doh na asing margugo doau gabian nona manginang di inupamu rasun mate do hamulisi. Dak sungni nai dok diturpuhon. Alay hagogo dia pena mangambati barita nauli. Ikon talu doi. Dang narohita patenga-tengahon dohot patuduhon diri songon akanong porsea alay nabui alamatta doi na sotaboto akka sudi uti-utian ni partibion lahu manegai barita nauli. Alay pos marohatta margugu do hita marhite tu hatta laho mangadopi saluhutna.